Oh, e papaya ndire ko ku lupangu me. Ai, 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 ai. Oh, e papaya, e pai pai. Oh. En direct. Proche mina mo. Nesse momento estamos em Mbanza Kongo. Em Mbanza Kongo. Wawa kina vwe manga meka mina vana mvuma. Okwa kimatu ni vana mvuma ko. Mbanza Kongo. Ndo. Mbanza Kongo tulina, se tusiko varanga. Mbo. Kasa vaika. Oh. Mosi mwana beno. Mbo, oh, awa, yo, savuka kete kuta ko ya. Gata ine? Wow. Ina baka isila, ina baka. Onge mbaka ya kete wa kuse kwenda pro bundi di kwako, eh? Masa mina kona ko. Ina baka, kapanya. Ina mona. Ina baka wa vonte ta isila. Pai, toma ke. Eko, pai, awe, kiambote mbe? Bo, atu sidi wa, tuna yo o kunteto wa Royaume do Congo. Mbo, wa onge, wavila kwa ke kolo. Mbo. Wauzidi diaka mona mavata meto. Ok. Ah, tá bem, então. Awe, wa, nda yobela wa, difunge maza. Maonso matona maranka. Ok. Tá bom. Tá bem. Oh, 0 quilômetro, vê? Ok. Capitão, leva água, leva, ok. Delta Business Group, frete a domicílio. Mana, bom dia. Bom dia, mana. Bom dia, boza bien? Ok. Ah. Bino bovandaka na Mbanza Kongo? Eh, tovandaka. Oh. Ndenge bovandaka na Mbanza Kongo, mai ebimaka te, nini eza te. Souffrance ya mai vraiment makasi. Souffrance ya mai. Mai. Bango bakotaka na bango mai, Ok. Bakotoka mai, batikeli biso ba bidon. Ah. Oh, tozomona déjà donc, maître Cha. Maître Cha agora mesmo, não estamos a sair, estamos a voltar no quente. Yeah. Tudo bem, neném? Tudo bem? Não falas português? Fala Kikongo, fala. Kikongo? Kikongo também. Una kiambote? Nkumbu aku nani? Brit. Nani? Brit. Brit. Ah, ntondele, nkumbu aku Brit. Ok. Tutondele. Wakadu, wakadu, eno zingama, nda zingama. Ah, ngwa wangu tamu. Yela ta gele. Awe nge mama, kiambote mbe? Ina kiambote. Ah, tutondele. Nkumbu aku nani? Kasule. Kasule? Ah, mono i mwana mame. Mame no kwaku. Ya, ye tata wana andi. Ya, tutondele. Maria da Fátima. Tubona nini nge? Ya, save mama, mama, tawiza nini ko, nganzi ya mutatu kwenda ma Luanda. Ok. Sasa ke lenda kwenda dia. Mama, zinga, mene ke kwenda ku pracinha, yena kena yela. Oh, no, kende na yo, ina kete kwa. Kadi wau. Osa na kete na waliani. Sikoyo, sa sikoyo, neto soyoka malili. Nayoka malili, panzi ekangami nga buka buka. Oh. Ah, toza na épidémie ya buka buka. Ya buka buka. Oh, faut bougeaka mingi nzoto. Moyen te. Yeah. Nzoto eko pararaka mingi te. Ok. Biso mpe toza bien. Yeah. Biso mpe toza bien, mais Mbanza Kongo eza nanu. Eza nanu. Mai eza te. Ah, toza nanu. Tomoni kaka donc courant nde ça va. Ah, baya kobarrer biso na courant. Mai ka pasi. Mai kaka mpasi. Ok. Ah, tudo bem? Hã? Tá Vicente? Tudo bem, né? Hã? Ah, tá bom. Assim vocês. Vocês assim. Ati nukuma na mbuta. Ke nukatuka diaka ko mwamu, eh? Hein? Ke nukala umbuta, bosi kuvovesa kuvo. Bosi kusonga yo. Oyo bianso kuza firma. Não vale a pena. Fala kutu na zwa yo kutu. Nutelama ovo na nukina fioti. Nutelama. Dança. Vamos dançar. Mama, papa. Vamos dançar. Dança. Nge mfweti kubaka. Pusu koko. Wiza ko lando, lando, lutila ko. Awe, bom dia. Bom dia. Akwo tekele mazi? Kuna sima. Ku sima, vo mu tanque vo mu sima? Kuna sima. Kuna sima? Eh. Sima bosa we, benda? Benda. Ah. Kuna bashera. Oh. Save pompe ke ivaikanga ke maza nkatu. Nkatu lutile. Ah. Tá bom. Kuna diambu. Inge. Tutondele. Ma, ka, mbake tula ka fioti. Tula nani, tula nani, ni ma gauche, ke fonga kwe? Bakundo yami, bakundo yami. Olha aí. Tudo bem? Hã? Hã? Tudo bem? Hã? Alô, tanta apanhar, né? Tanta firmar, né? Hã? Tá bem, né? Tanta firmar. Viste, né? Hã? Ah, teu xará, ya? Teu xará, tá, tchau. Ah, bon. Ah, oh, tu bikala, né? Ah. Mbuta muntu. Okinti we. Tulwakidi, né? Inge. Ah, wamoneka. Bom dia, filho. Bom dia, senhor mbuta muntu. Yeah. Wamoneka kubitiki kwaku. Kanu? Kubitiki kwaku. Ah. Fulu wa waya beno be direção mono ku bana ka. Ah, inge. Oya ndiko saka shika mene. Ah, shika mene. Bali yesu na wale kufunga mazi. Nduweke ntete ngele boke na mwana dia kayo ka kekala. Wau, savon, électricité, nkiende. Nkiende, nkiende. Ah. Ya. Kwandi, ke vala kwandi ko. Ya, mula kwa wana katanu banga, banga swali, eh? Inge. Ya. Eu tô a escovar. Agora vou beber linguila agora. Linguila.